Trova un pretesto Una ragione di più Purch'io ti dia del tu Dammi una traccia Una tua foto, semmai Famiglie estremi tuoi No, io Poi, dimmi con calma, quante crisi hai? Hai, hai, hai? Sì, tu ti sei tolta l'appendice, oppure te la tieni e sei felice? Dimmi una traccia, una tua foto semmai, dammi gli estremi tuoi, io ho avuto pochi amori in vita mia, ia, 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 sì, proscindi dall'affetto di una cagna, giunta con la rogna. Però, però, non metti mi la prende, vai qui, vai qui. Ehi, se ti do il pelo tu che mi dai, gne gne, gne. Ehi, se ti do la milza, tu che mi dai, ehi, la colpaccia che mi dai. Ai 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 Oh ma io ci sarei Ci accomodiamo casamai Amore in fondo non è poi che Un baratto Dai Facciamo una coperta No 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 No